Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Lingga Julu. Terpuji gelar Tuhan, sigejapken tetap denga ipasu-pasu Tuhan kita, malem ateta, jumpa kita i bas minggu enda. Sope langa sibenaken begiken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan Dibata, Tuhan si engkelengi kegeluhen kami, Dibata si mperdiateken kegeluhen anak-anakndu kerina. Bujur, Tuhan, i bas paksa enda banci ka kami erbahan kebaktin i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami, Tuhan, kuasa Kesah Si Badia hadir i tengah-tengah kami, petangkas Kata Tuhan man kami kerina, e maka enggo sikap kami guna ngedengkehken kerna KataNdu, Bapa. Endam sembah toto kami, Tuhan, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu, Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda, Minggu 5 Juli 2020, kita memasuki kerna Minggu Kerja Rani. Invokasionta ngataken maka ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan, ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen, rikutken aturan agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Ogenta i bas kitab Roma 12 ayat 1 seh 2, adi ogendu ndai, ogeken kami ulihken. E mekapkenna lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Khotbahta Bilangen 15 ayat 17 seh 21, bagenda kata Dibata. Judul perikop e mekap undang-undang kerna persembahen. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere khusus man Tuhan. Adi tasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina sekali nari. Shalom. Ya, sisalamen kam. Kawes ras kemuhen. Gua kira-kira penggejapenndu? Enggo 3 bulan dekahna kita beribadah i tengah-tengah jabuta. Tentuna, semakin kita menyadari bahwa beribadah itu di mana pun tempatnya, si penting kita ersembah man Tuhan. Bage, esensi ibadah me ersembah man Tuhan. Jadi tidak terbatas ruang dan waktu. Metedeh ateta Rumah Pertoton. Kai pe ningen, tentu ada bedanya kita rasa suasana i tengah jabu bandingken ras suasana i Rumah Pertoton. Pusuh te pe ngatakenca bage. Tapi sabar kita, sitima situasi, kai kari nina pemerintahenta, em siikutken. Ula kita jadi kalak si megendel ari, ula kita jungut-jungut, sabar saja. Akan ada waktunya nanti. Jadi kekelengen Tuhan, tema kita paksa enda e mekap persembahan. persembahen khusus man Tuhan. Ia oh, kai ka kin e, enggo la ku gereja, ku gereja, enggo ka la jumpa kai pe segala macam persembahen e lalap. Kalau berbicara tentang persembahan, itu akan menjadi sada diskusi si cukup panjang dan menarik sebenarnya untuk kita bahas. Tapi kekelengen ni Tuhan tentuna semakin kita menyadari bahwa ketika kita bersembah man Tuhan, itu adalah bentuk pengakuan i tengah-tengah kegeluhenta. Persembahen adalah satu bentuk pengakuan penggejapen i bas kerina kegeluhenta, maka Tuhan si merekenca. Ya, jadi pengarapen kami, pengakun e i bas kita kerina kalak si tek man Tuhan lit. Siakuken maka kerina si lit i bas geluhta enda, e maka bekas pemere Tuhan. Ini bage. Ketika Tuhan berkarya dalam kehidupan kita, mpekena-kena kegeluhenta, seh makana kita dem alu kecua-cua. Ya, sentabi lalap lit sora me bage, tah ise ka kin si darat ah, tah aku pe la utah. Jadi, kekelengen ni Tuhan, kai si ilakoken Nuah, kai si ilakoken kalak Jahudi. Tentuna turi-turin kerna Nuah enggo sibegi piga-piga kali. Nuah masuk ku bas bahtera, i je ia ras keluargana bage pe ras perik-perik ras rubia-rubia. Kenca enggo dung banjir si melanda doni enda kelengen-lengen, yang dia lakukan pertama kali adalah mengucap syukur kepada Tuhan. Ngataken bujur. Ibahanna batar-batar ingan persembahen man Tuhan dan melihat apa yang dia kerjakan, dia memberi ucapan syukur itu dari apa yang dia punya. Paksa si e si lit bas ia e mekap rubia-rubia ras perik hewan-hewan, karena dia belum bercocok tanam pada saat itu. Sebab daratkenca ia i bas kapalna nari. Katakenna bujur man Tuhan. Engkai? Sebab Tuhan masu-masu kegeluhenna. Ibahanna ingan ersembah man Tuhan. Bage ka pe i bas kalak Jahudi, apa yang mereka lakukan dalam kehidupan mereka? Ketika Tuhan memelihara mereka, ketika Dibata mereken kedaulaten man ia, ia si marenda jadi budak i bas taneh kalak Mesir, enggo ibabai Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, mentasi padang gurun seh ku taneh Kanaan, janah i je pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Kai nina Dibata? Kerina buah hasil pertama itu adalah milik Tuhan. Engkai? Sebab e pasu-pasu Tuhan man bana. Kekelengen ni Tuhan, kira-kira menurutndu, apakah Tuhan butuh atau pe gila ucapan terima kasih? Tidak. Tentuna lang bage. Batu-batu juga Tuhan bisa pakai, katanya, batu penjuru. Tapi Tuhan ingin melihat anak yang Dia pelihara, manusia si ipekena-kenana e belum ngataken bujur. Kita selaku orang tua tentuna i tengah-tengah jabu, si pekena-kena anakta, si bereken si terbaik, si bere man, si bereken vitamin, si bereken persekolahen, seh makana enggo mejile kerinana, sikap kerinana, apakah kita merasa rugi? Apakah kita mencari untung ketika melakukan itu? Me labo. Tapi kai si meriah ukurta adi ilakoken anakta? Beluh ia ngataken bujur man kita orang tuana. Bage. Sitik-sitik siangka, ari. Jadi, kerna si enda tentuna Minggu Kerja Rani kita mpehaga Tuhan alu tentuna si pertama tetap mengejapken pasu-pasu Tuhan bas kegeluhenta. I bas kerina dampar kegeluhenta tentuna Tuhan si masu-masu. Mengenai beli gana-gala ntah kitik ataupun berbentuk rupiah ras si debanna, bentuk kesehatan, bentuk damai sejahtera, bentuk-bentuk si debanna pasu-pasu Tuhan e, tentuna berbeda i bas kerina jelma. Ula kita berpikiran kepada si empat suki ngenca pasu-pasu Tuhan. Engka adina kita enggo materialistis ndai. Kenda nge ngenca erga sinuan-sinuan pe pait kal. Kita tidak melihat pemeliharaan Tuhan yang lain. Seh makana bisa-bisa kita dibilang anak-anak yang kurang bisa berterima kasih. Gejapken pasu-pasu Tuhan bas kegeluhenta. Lit saja kita dem kejuah-juahen paksa enda, la keri senta guna pertambar, la keri senta guna hal-hal si la banci sinikmati, tentu itu adalah pasu-pasu Tuhan. Banci saja curcur panasta guna erdahin, itu adalah pasu-pasu Tuhan. Ampar min ndai kam je enggo 5 bulan e, lanai kai pe je kerinana. Kalak si bage pe banci denga ngataken bujur. Kan gitu dia, adina sigejapken pasu-pasu Tuhan e, tentuna kita banci ngataken bujur. E makana e jadi poin si penting. Si peduaken, gejapken maka persembahen kerja rani e, e me persembahen khusus man Tuhan. Enggo ka rusur kita ersembah, pandita enggo ka pulung i bas PJJ, i bas kebaktin Minggu, ntah persembahen kai deban diakoni, persepuluhen ras si debanna, persembahen kerja rani adalah persembahen yang khusus man Tuhan. Buah pertama nina kini. Ada hal-hal yang erkiteken e persembahen khusus man Tuhan, tentuna e jadi sada peraturan bas Tuhan nari. Adina sioge pe i bas kitab Bilangen 15 enda, enda peraturan arah Dibata. Tuhan ingin hal yang pertama sekali kita ingat dalam kehidupan kita adalah ngataken bujur man Ia. Tuhan rindu melihat anak-anaknya melakukan itu. Siapa yang paling utama dalam setiap kehidupan kita? Ise si pertamana si inget mensisihken hasil dari upaya kita? E makana si peteluken, seh kal persembahen kerja rani si mehulina man Tuhan, sue ras si enggo sisikapken bas jabunta nari. E makana kerna persembahen kerja rani enda, mari siarihken i tengah-tengah jabunta. Apai ka i bas masa pandemi enda, tentuna kita pe secara runggun, baik selayan Tuhan, perlu kita ersikap ngukurken bagaimana bentuknya kita ngakoken kerja rani tengah-tengah runggunta. Sentabi kal aku, perban langa pernah aku mengikuti acara kerja rani tengah-tengah runggunta. Jege enggo ka bagenda situasita, tentuna mau tidak mau kita harus berbenah. Ada yang berbeda mungkin dari yang sebelum-sebelumnya. Adi sange kita mungkin kerja meriah i jambur dengan segala kelengkapannya, tentuna i bas masa enda, masa yang tidak bisa diprediksi kapan akan selesai, kapan akan pulih, kapan akan banci teratasi, kita harus kreatif memikirkannya. Dan yang paling penting adalah persembahan kerja rani bukan berdasarkan besar atau kecilnya. Itu yang membuat hati Tuhan senang. Lang. Tapi bagaimana arih kam tengah jabu ntah antara ndehara ras perbulangen? Erburak ngataken bujur singkapken i bas kerja rani enda. Apa yang menarik dari persembahan diberu balu-balu yang hanya mempersembahkan bagian terkecil dari mata uang dibandingkan orang kaya. Sebab e iberekenna arah pusuhna nari. Me bage. Apa yang dikerjakan Nuah, kai si idaiken Nuah, kai si idaiken kalak Jahudi, ipindo Tuhan si persembahken dari apa yang kita kerjakan. Labo minjam-minjam kerna si lang. Tapi sigejapken, oh, mbelin kal pasu-pasu Tuhan sada tahun enda man keluargata. Enggo ka tubuh anak kempu, enggo ka sehat kita sada tahun enda la lit si ku rumah sakit, enggo ka tamat sekolah si anu ndai, enggo ka tambah peralatan-peralatanta, jumata ras si debanna. Oh, e bekas pemere Tuhan. Pasu-pasu Tuhan kal ulihta latih, bekasta encari seh makana banci erjorena kegeluhenta. E makana sisikapken persembahan pengataken bujur man Tuhan secara khusus. Jadi, ula kari kita melihat bahwa kai ka kin e, kai ka kin e. Dari situ terlihat kepeken lenga sigejapken ngataken bujur man Tuhan e. Tuhan tidak minta jumlah nominalna lang, tapi Tuhan melihat pusuhta si dem pengataken bujur nandangi Ia. Kekelengen ni Tuhan, mari ras-ras sibereken si mehulina man Tuhan, sebab si mehuli enggo ibereken Tuhan man kita. Tentuna kita beluh ngukurken ras ngelakoken ras mereken si mehuli man Tuhan, sebab leben Tuhan mereken si mehuli man kegeluhenta. Mari ersikap kita i bas nikapken persembahen kerja rani, sigejapken pasu-pasu Tuhan e i tengah-tengah geluhta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, sebab sada bagin katandu enda enggo banci idengkehken kami. Pengarapen kami, o Bapa, Kamlah tetap si masu-masu kegeluhen anak-anakndu kerina, seh makana banci kami tetap ngataken bujur man bandu, Tuhan. Kuit pusuh perukuren kami, Bapa, segelah beluh kami nggejapken pasu-pasu Tuhan. Banci jadi anak-anak si beluh ngataken bujur man orang tuana, man bapana, terlebih-lebih Kam, Bapa kami si i Surga. Ndam sembah toto kami, Bapa, reh kami mindo erkelangken Anakndu Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah kekelengen Tuhan, pengarapen kami kam kerina sehat, dem alu kejuah-juahen, tetap semangat kita, sehat kita kerinana. Shalom.